Вӑрман кодексӗн 32-мӗш статйине улшӑнусем кӗртнӗ. Ҫавна май кӑҫал кирек кам та хӑрӑк турат пуҫтарма е ӳкнӗ йывӑҫсене касса тирпейлеме пултарать. Ҫавах та ятарлӑ ирӗк илмесӗр никамӑн та вӑрман касма юрамасть. Хӗрлӗ Чутай районӗнче вара прокуратурӑра ӗҫлекенсем ҫак саккуна пӑснӑ тӗслӗхсем тупса палӑртнӑ. Тӗплӗнрех Алексей Енейкин каласа кӑтартать. Етӗрне лесничествине кӗрекен Хӗрлӗ Чутай районӗнчи Пантьӑк вӑрман хуҫалӑхӗнче ҫутҫанталӑка сыхлакансемпе прокуратура ӗҫченӗсем час-часах пулма тӑрӑшаҫҫӗ. Нумай пулмасть ирттернӗ рейдра вӗсем кунта йӗркене пӑснӑ тӗслӗхсем асӑрханӑ. Вӑрман варринчи малтан картон пулнӑ вырӑнта йывӑҫсене каснӑ. Ҫак ҫӗре иртнӗ ҫулсенче пӗр усламҫӑ утар тытмашкӑн тара илнӗ. Пыл хурчӗ ӗрчетес тӗлӗшпе тара илнӗ ҫӗрпе вӑхӑтлӑх хуҫа хӑй пӗлнӗ пек усӑ курма пуҫланӑ. Вӑрман варринчи тимӗрҫен кӳлли ҫумӗнче ҫак кану вырӑнне туса хунӑ. Никамран пӗр ним ыйтмасӑр пӗр хура ҫирӗк тата ҫичӗ йӗлме йывӑҫне касса пӑрахнӑ. Темиҫе йывӑҫа ҫӗртен ҫӳлерех касса ҫак кану вырӑнӗн никӗсӗ тунӑ. Вӗсем халӗ тӗрев юписем пек курӑнаҫҫӗ. Кӳлӗ хӗрринче вара тепӗр темиҫе йывӑҫӑн тункати кӑна юлнӑ. Иккӗшӗн ҫине хӑма ҫапса ҫыран хӗрринче лармалли сак тунӑ. Ҫакӑ пӗтӗмпех саккуна хирӗҫ ӗҫ шутланать. Хӗрлӗ Чутай район прокуратури материалсене полици уйрӑмне ярса панӑ. Тӗрӗслев хыҫҫӑн уголовлӑ ӗҫ пуҫарнӑ. Халӗ йывӑҫсене касакан тӗлӗшпе явап тыттармалли мерӑсем йышӑнаҫҫӗ. Вӑрманта йывӑҫ касас тесен саккун тӑрӑх малтан ҫут ҫанталӑк министерствине каймалла е заявлени ҫырмалла. Ирӗк памасӑр пӗр йывӑҫа та тӗкӗнме юрамасть. Ҫак ҫыннӑн ҫут ҫанталӑк министерствинчен ирӗк илсе вӑрман касас пулнӑ пулсассӑн ҫак йывӑҫсемшӗн ун пӗтӗмпе те ҫӗртенкӗ майлӑ тӳлемелле кӑна пулнӑ пуль. Халӗ ҫак чӗре вӗҫсене каснӑшӑн пирӗн вӑрманта ҫак ҫыннӑн 10,000 майлах тӳлемелле тивет. Урӑхла каласассӑн 100 хут ытларах. Сӑтӑр тунӑ йывӑҫсен хакне саплаштарнисӗр пуҫне йӗрке пӑсакана суд сакки тата административлӑ явап кӗтет. Эпир ҫак сюжета ӳкернӗ вӑхӑтрах вӑрман хуралҫисем район прокурорӗпе пӗрле тепӗр вырӑнта йывӑҫа тӗп тунӑ тӗслӗх палӑртрӗҫ. Вӑрманӑн 117-мӗш кварталӗнче такам виҫӗ юмана каснӑ. Сарлакӑшӗ 20 сантиметр. Опилка тӑрӑх кураппӑр, йывӑҫа нумай пулмасть каснӑ. Тункатине моторный маслӑпа сӗрнӗ. Тахҫанах каснӑ пек кӑтартас-и? Да, ҫавнашкел. Ҫак йывӑҫсем ҫулталӑк ункисем тӑрӑх шутласан 30 ҫула яхӑн ӳсни паллӑ. Вӗсен тӑррисене касса кунтах пӑрахса хӑварнӑ. Икӗ-виҫӗ эрне каялла каснӑ пуль, наверное, куна. Ашӑрах тӑнипа ҫапла типнӗ, мульча милӗк пек пулнӑ. Вырӑнтах калама пулать, ҫак юмансене касакан ҫут ҫанталӑка вӑтамран та 30 000 тенкӗлӗх сӑтӑр тунӑ. Ҫапла майпа йӗрке хуралҫисем валли ӗҫ тупӑнсах тӑрать. Район прокуратури тӗрӗсмарлӑха хирӗҫ вирлӗн кӗрешет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Никита Углев.